Yes, Inussivimmiit unamminerup immikkoortuata aappaa SAK Sisimiuniit aamma Norsaq HC Aasianniit malinnaavigeqqissallugu aallartippugut. Muminnermi Norsaq HC 20-eraaqqalluni siuaqqavoq, SAK-kormiut 14-eraaqqasut. SAK-kormiut massakkut aallarteqqaarput. Isertitsillutillu Bruno Sandgren isertitami aappaat isertillugu SAK-kormiut 15-eraartippai. SAK-kormiut apersillatsiarakkit uternerani unamminerup immikkoortuata aappaani suna aallartinnissaanut suna eqqartorsimaneraat sungiusaasuat oqarpoq tassa, sakkortunerulerniarlutik saassussinermi, assersuinermili, pingaartumik assersuinermi aaqqitassaaqqat, aaqqitassaaluit aaqqinniarlugit. Pissanganarpoq, qanoq aaqqiitigisinnaanerat taavalu unammisaminut qanilliallassinnaanerat, qanilliallariataarsinnaanerat takissallugu pissanganarpoq. Norsaq HC eqqissivillutik saassussiartorujoorput. Systemissamaarpasipput. Aportaavoq Mikkel Ostermann. Aportaasut aakanna K33, SAK arsartuni nummer 7, Erni Johansen, arnalisimalluni arsaqataasa ikiorpaat. Masseqqippoq, qitinik ippigilaarpasippaa. Ajornerisimannginnamili aamma piareeqqippasippoq. SAK-kormiut una arsaq isertissinnaassagaanni qanilliallallit unammisaminut aamma qiimmaallaatigisagaluarpaat. Presspil ingerlateqqippaat. Aajuna. Muusaaranngua assersuinermini seeqqummitsissimarpasilluni annialaarpoq. Piareerpasippoq. Ajunnginnerarpasippoq. Pinngitsoornani minut, taamaakkami. Guutak Olsen. SAK-miut titarnermiittuat nusukkamiik taamaalilluni minutsini marlunni anistaagallarpoq. SAK-mi takanna straffertartuat Nukannguaq Salomonsen isertitseriassalluni piareeqqavoq. Isertillugulumi. Mumereernermi SAK-mi isertitaata aappaa isertippaa. 16-20, Norsarmiut suli isertitsinngillat. SAK-mi una arsaq assersinnaassagaanni Imminorlu isertitsillit qularnanngitsumik ingerlatit qiimmaallaatigisinnaasagaluarpara. Assersuinertut aamma allanngortissimavaa SAK-kormi sassasinnerupput. Takussuarput Norsaq HC-p arsarnerani qanoq sunniuteqassanersoq. Taamatut sassasillutik assersuiniarnerat. Uu, aportaarpasippoq. Naamik. 3 meter. Muusaaranguaq. Aakkanna Inuujuk. Norsaq HC-mi nummer 33 annersimalluni naluara. Unammineq unitsinneqarallarpoq Inuujuk takanna immaqa tunnerlussimagunarluni anniarpasippoq. Tuini annersussimarpasippaa. Aputallannguatsiarami ilumut pissinniarnermini. Ajorsimannginnami aakani masseqqippoq. Unammineq una sakkortugami annillattaaseqarpoq. Qujanartumillu kisiat annernerit annikitsunnguarpasikkamik massillutik arsaqataaqqilertarput. Takanna skærmimi takusinnaanngisatsinnik sungiusaasut dommeri nerrivianinngaanniit oqaluunneqalaarput, immaqa eqqissisimakannersumik, eqqissisimanerunissaanik oqaaqqissaarpasippai. Norsaq HC eqqissivillutik saassussinertik aallartippaat. SAK-kormiut 5-1-erput. Uu, kiinaorpasippaa soorluuna. Aqqanuka vinkeleqanngingajavissaminngaanniit isertitseriaraluarami SAK-kormiut målmandia kiinaatigut eqqorami aakani nalavoq. Piaarigunanngikkaluarpormi Aqqanuka. Aajuna takusinnaavarput arriillisinnerani målmand kiinaortit. Anigallalerpoq. Qingaa aakkami. Taartissamaata Paul Anders Kvania isertinneqarallarpoq. SAK saassusseqqinnissamik takanna piareersarpoq. Tassanngiiffigilaaramikku taakani saami oqartarnitsitut saami inigisartagaani isuani talerpiigami. Eqarnalaarsinnaasarami taakanngaanniit talerpimmik isertitseriarnissaq. Aamma kisianni akorluannginnami. Norsaq HC naammatseqqipput. SAK-kormiut atorluarpallaanngilaat amerlanerussuteqarnertik. Kuutak K. Olsen isiginnaavilluni tunineqarnini atorluarlugu isertitsivoq. 21-16. Kuutaap isertitaasa pingajussaat. Måli nikingassutaasa tallimanngoqqipput. Uu. Unammineq assut unitsinneqaqattaalaarpoq. Takussavarput SAK una arsaq iluatsissinnaassanera isertillugu. SAK kusanaq. SAK Erni Johansen. Isertitani siulleq isertillugu SAK 17-eraartippaa. Målini nikingassutaasa sisamaannanngorteqqillugit. SAK-kormiut tulallit assersuinertut ingerlateqqippaat. Avalassimasortik tulatsippaat. Systemit pikkoreqigamik. Aakana Norsaq HC-22-raartillugu Inuujuk Ostermann Søholm isertitami qulissaa isertippaa, ingerlaannangajallu aamma SAK-mi nummer 21, Aqqa Luka Lings isertitami tallimassaa isertillugu SAK 18-eraartippaa. Takanna sanarfinialerpasippaat Norsaq HC ammaaniarnissamut. Kisianni maluginiarpara SAK-kormiut Norsarmiut pakkiat tikittaraluarpaat. Mikkel Ostermann qangatangaatsialaariarluni Norsaq HC-23-aartillugu isertitsivoq. Tallimassaanik isertitsilluni. Tassani immaqa SAK siuarfiginerulaarlugu asseqaluarpaa målereernerani. Ja. Tulaqqaneq. Straffe. Minut, 2 minut. Tassa. Ilummut pulalersoq. Norsaq HC-miit nummer 2, Aqqaluk Brandtip. Ajakkami. Uno Sandgren. Issittoq ajakkamiuk. SAK straffertussanngorpoq. Nummer 11, Kangua Salomonsen piareersarpoq. Isertittuulu. Isertitaasa missaat. 19. 19-23. Mål sisamaannanngortaraluarput. Aajuku SAK-kormi 66-imi assersueqqilersimapput. Immaqa Norsaq HC-rmiit anisitaasoqarnerani taamatut SAK-kormiit assersuisut marluk sassasinnerutillugit assersuutippaat. Takussuarput. HC. Norsaq HC. Arsaq. Saqqavisorujoorpaat. Mikkel Ostermann. Musaannguaq Ostermann Søholm. Inuugaa ataatsimik ikinnerugaluartik. Torrallavillu. Systemeramik. Soo. SAK-kormiut amerlanerugaluarlutik. Tassa. Aamma kisiakkuuta. Arsaq kisiat pigamikku. Inuttaa siuallaarnagu. Yes. Inuuteq. Illuanut aallartuusaariarluni ilummut pissitallakkami ajoraluanngilaq. Aappi. Yes. SAK forsvaret iluarsilluarnerulaartariaqarpaat angummatigissaguni. Yes. Aatsaannguaq aamma ataatsimik. Eqqartorsimagaluarpaat. Soo. Sakkortunerissallutik. Aatsaannguaq assittoq imaaliallakkamik. Ajornaquteqarpallaanngitsumik Norsaq HC chancenittaqattaarput. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Tassa system aallartitsinnginnerani unitsivittartuugunikku SAK-kormiut akeqqatik. Sukkatsisinnaveersaarlugit. Sukkatsikkaangata unitsikkiminaatsittaramikku. Immaqa taava iluatsinnerusumik assersuisinnaassagaluarput. Norsaq HC. Tunniupput. Klostermannip stregimut tunniuteraluarpaa SAK-miulli. Isigaat eqquinnarlugit. Matulluaramikkit aamma. Arsaq tigunngikkaa Muusaaranguaq Klostermann Søholmip siulliuffigalugu iserteraluarpaa straffertussanngortillugu. Siullermik pisaagunaraluarpaat arsaq kisianni tigunnginnamikku. Norsaq HC-p tiguarlugu straffinnapput aanalu. Inuujuk Klostermann Søholm piareersarpoq. Norsaq HC 25-aartillugu. Inuujup isertitaas aqqanilissaat, aqqanilereerpoq Inuujup. SAK-mi Norsarmiut naleqqiullutik nukilaannerupasinngikkaluarput, timimik tamarmik nukitseqatigiippasipput. Taamaallaalliuna tassa assersuinermini unitsitseriarnissartik sanngiiffigerpasikkamikkit. Immaqa Aqqa Luka. Paarsisuni mikinerinera atorluarniarsarisinnaagaluarpaa, fløjiminngaanniit immaqa ikiortilluni imaluunniit qeqqaninngaanniit. Aamma måleriallaqqissukasiugami. Aqqa Lukas. SAK femmitsimut siuaqqalaarput. Aamma torrallaarput. Yes, taamatut aasiit. Aamma quteqanngitsumik forsvari qaangeqattaarpaat. Systemini aallartitsilaaraangama taamatut qarserlu aallartikkaangamik SAK-mi unitsitsigaanngitsoortarami taamaasilluni katataasoorlutik Norsaq HC periarfissarujussuarmik pissarsisarput. Gunnar Salomonsen. Isertitsivoq. SAK-mi tassa arlaatigut iliuuseqartariaqarput ukua Norsaq HC minutsit kingulliit taamatut ingerlarujuinnarsinnaapput. Angrebsåbning arlaat aallartilaaginnartarlugu chancerujussuarnillu pisarlutik. Qanoq iliuuseqanngippat SAK. Aajuna aatsaat misiliivoq, misilippaat una Kuuta. Aap. Måleriarmat. Kuuta anisitaavoq. Minutsit marluk anisitaavoq. Aappassaa. Siggaarsi. Måleriarami. Akisinaalaarpaa. Norsaq systemertut iluatsinngitsuupajaarpaat nummer 11, Nukannguaq Salomonsenip Kuuta malinnaramiuk taamaasilluni ingerlariaasia ajoqusersorlugu. Meter SAK-mut. SAK ataatsimik amerlanerugaluarput. Isuani arsaq tamaavimmi illuttut paarineqanngikkaluarput. Una immaqa måleriarnani taakani isuani miloriutilaarsimasuuguni periarfissaq anginerisimassagaluarpoq. Søren Kreutzmann. Isertingajavikkaluarpaa aamma. Aamma iluatsissisimassagaluarpaa. HC, tungaartereertik. Yes, assersuissulilluariaramik. Iluatsipput. Minutsit 14-it. Taarput. Illuarpamik. Atorpallaarsimavoq Mikkel Ostermann. Suli SAK-miut ataatsimik amerlanerunertik. Aatsaat Alfred Lyberth taanna killinganiittoq tunineqarpoq. Lyberthili soorlu isertitsinni. Nilaarsimalluni amerlattoq. Aajuku Narsaq HC team timeouterput. Immaqa muminnerup kiganga siuarnereqqissinnaannginnami, suli siuarnereqqinnginnami, sisamaneerujuuginnaavikkami sisamat tallimat SAK qanillinerulluni. Tommy suna aaqqiissutissatut oqaatigissanerpaa arsartuminut. Tassa takuarpaat ukua angrebsåbningit aallartikkaangamikkit periarfissanik annertuunik pissarsiartut ilimanarpoq taakku uterfigeqqissagaat, taamaattumillu immaqa aamma eqqaassavaat Tommip anisitaanaviersaassasut anisitaasoqaramik periarfissaat annikillisaramik. Taama SAK-miut ilimanarpoq una qanilliartorsinnaagunik qiimmaneq pisussaagamikku taanna arlaatigut annertuumik anguniartariaqassallugu. Tassa massakkut immaqa oqarsinnaavoq unammineq illuanit illuanut muveriaannaavoq aappaa siuaqqikkunik Norsaq qiimmanerullutik, kisianni SAK-miullu aamma qanillissagunik aamma qiimmariaannaallutik aappaa nikallerput, ila taanna iluatsinniartussaagamikku tamarmik pissanganassaaq minutsinik aggersanik kikkut iluatsitsinerussanersut. Narsaq HC tuniorput. Immaqa aamma qasujaassuseq tassani aamma apeqqutaaleratarsinnaavoq. Malunnartorujussuussaaq. Nuujuk Muusarannguamut sinaanut. Nummer 2. Narsaq HC-mi isertitseriaraluarpoq. Målilli pasuat eqqorlugu. Aqqaluk Brandt isertitseriaraluarpoq. SAK. Lukas Lings. Søren Lund Kreutzmannimut sinaanut. Anne Johansen periarfissamik pissarsigaluarpoq. Narsaq HC-milu målmandi Inukitsoq Søholm piareersimalluni. Arsaq. Utaqqilluataaginnarami. Suu. Målmand nalaaginnavillugu isertitseriarami. Soorsi. Sissaluarput. Nuusaq. Kontra periarfissanikkaluarluni. Dribblingersimavoq. Teknisk uheld. Tassa. Qiimmallaatigisinnaasimagunaraluarpaa taanna. Ja. Chanceq. Piuminartunnguamik isertitsillutik. Målit sisamat suli nikingassitaapput. Assinganik aamma. Nuujuk. Qanuka. Narsaq HC isertitseqqippoq. Nummer 5. Qanuka Underberg Reimer. Aqqa. Abel Frederiksen, Norsaq HC, nummer 8. Aatsaat isiginnanngilaq anisitaavoq. Norsaq HC-mi. Taanna killinganiittoq. Sungiusaasuat. Mik Andreasen. Ajortarpallaaramiuk. Sungiusaasuat aamma naviilaannguatsiarpaa. Suu, piumavallaarluni. Suu. SAK-miut minutsini marlunni amerlanerullutik aqqaarsinnaanerpaat, kisianni målmandi affissanngormat Inukitsoq Søholm annaasseqattaallualaavippoq sinaaninngaanniit. Isuaninngaanniit tassa annaassillualaavippoq, annaasillualaaveqattaarpoq. Målit tallimat nikingassutit arfinilinngoraataannaapput. Minutsit 17-it immikkoortup aappaani ingerlareersut. Mikkel Ostermann. HC-miut Muusarannguaq Ostermann Søholmip imaluunniit ataatsimik. Kinnerugaluartik SAK-miut systemeqarunannginnamik imatut. Tassa aalajangersimasumik. Pressilliinnartarami. SAK-miut. Søren Kreutzmann tulalluni isertitseriartoq anneqarsimammat. Straffe SAK-mut. Målmandip annaallualaaveqqikkaluarpaa. Inukitsup Søholmip. Aajuna Inukitsup Søholm aniartorpoq. Nummer 1. Brian Larsen. Straffemi iseriartorpoq. Ukannguaq Søholm Salomonsen, SAK-minngaanniit isertitseriassalluni piareersarpoq. 27-22. Aamma Brian Larsenip arsaq akerliulaavippaa. Målit tallimat siuaqqanatta atatiinnarpaat. Aajuna målmandi ilaasa aportaqattaangajakkunarpaalluunniit. Norsaq HC tiguarput, Nujuk. Saannguaq. Janut. Aamma. Tassani aqqanukaajunnaarpaa Raimari. Pulallualaavittarpoq talerpiugaluarluni. Sukkanermiut nukittunermiullu. Fodskiftigikkami assut aqqanuka. Tassa imaappoq illuatungaanut aallariataallaqqittarami. Aana, oj. Kingusinnaarluni takigamiippoq. Susoqanngilaq. Angrebsfejliunngikkuni. Frikastingikkuni angrebsfejl arlaat. Atagu, takussuarput arriillisinnerani. Frikasteerpasippoq. Uiminaalarami. Aajuna aniartorpoq Inuuteq Silassen taanna. Immaqa tunnermini annersimarpasikkami. Taarserlugu iserpoq nummer 10, Imaanooraq Lennert. Unammineq immikkoortuata aappaa assinaligiiffiuvoq. Norsaq HC massakkut minutsit 19 ingerlareernerani arfineq-pingaseraaginnarput. SAK-rmiut aamma arfineq-pingaseraaginnarput. Ostermann. Tappavullu. Imaanooraq Lennert. Sassarterpoq. Aamma isertitsivoq. Imaanoorarlu minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Imaat, Mikkeli. Suu, sukkaqigami nukittorlunilu tigumminiagassaannginnami. Suu, assut aamma timini atorluartarami. Suu. Eqaallinilu. Ittarniagassaagami avataata tungaanut, målip tungaanut ingerlatinnagu. Periarfissaqassagaanni unitsinnissaanut. Hej. Ajunngivissumik Aqqalukkas. Isertitseriaraluarpoq. Imminut periarfissikkaluarpoq ajunngivissumik. Fodfinterluni. Quliinnanngorput. Norsaq HC målinik maannakkut arfineq-marlunnik siuaqqarput minutsinilu marlungajanni. Ataatsimi aamma amerlanerullutik. Uku unammisut assigiinngissutaa annerpaartaagunarpoq uani saassussinermi Norsaq HC-kkut assut systemertaramik imminut ikeeqatigiillutik ammartitseriartaramik. Taava SAK-rmiut ataasiakkaarnerullutik imatut systeminik ingerlatitsivallaarnatik. Presspilli finti atornerullugu. Aamma minutsit marlunni. Aapili. Anisitaaqqippoq. Abel Frederiksen aamma Arne A. Johansen isertitserialersoq ajakkamiuk. Attorpasippoq asuki. Takujuminaalaarpoq. Attoqqissimarpasippaami. Attoqqissimarpasikkamiuk. Takussavarput Brian Larsenip arsaq straffemik akoqqissinnaaneraa. Imaluunniit Søren Kreutzmannip assigiilluni arsaq sakkussooraannguamik isertippaa. SAK-23-ertillugu. Assut målmandiulluni tamakkukasiit kamannartarunarpoq. Aamma. Arsaq HC ilimanarpoq assigiillutik una siuaqqanertik 18-niarsariinnassagaat minut quliiluat kingulliit. SAK sekundit qulit qaangiuppata naammassissapput. Kast. Arsaq HC-mut. SAK-miut taamatut unitsitseqattaarsinnaasuuguni Norsarmiunut qanillattorsinnaakut toorunaraluarput. Inuujuk itigajuit itigarpoq. Aamma tasuat. Ula. SAK. Timeout, SAK. Minutsit. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 23 kingulliit. Qanoq iliuuseqarniarlutik. Aajuku. Arsarneq unitsikkallarpaat pissanganassaaq qanoq iliuuseqarsinnaanersoq, tassami arlaannik iliuuseqartaraarput taamatut ingerlaannarniarunik Norsaq HC-p siuaqqanertik ilimanarami attatiinnassagaat. Immaqa anginissaat qularnartorujussuuvoq minutsit taama ikitsigissinnerut, kisianni aamma unamminersinnerini arlaatigut naligeeriataartoqassappat måli apeqqutaalersinnaariataanissaanut aamma pingaaruteqariataarsinnaavoq SAK ajorsarnermini måli sapinngisamik ikinnerutinniarnissaa. Arlaatigut immaqa siuarlutik assersuillutik naluara misiliissanersoq angummanniarneq arsaq pisaqartarniapallallugu, kisianni aamma killormuani Norsarmiut qaangersinnaanikkut taanna. Suu. Killormut saariaannaagami ila målit ajugaanerat. Norsarmi aalassarinnermik taamaakkami aamma sila tusaarnerugunanngilaq taamatut sassarfigerujussuarli assersorniarnissaat. SAK. Ataatsimik amerlanerunertik atorlugu. Isuaninngaanniit tigusaareqqagami Norsaq målmandiata. Isuaninngaanniit isertitseriarlugu tamaasa. Inuujullu. Inuup Ostermann Søholm. Imaluunniit Inukitsoq Søholm taakku arlaat immaqa unammineq naammassippat toqqaneqartussanik piukkunnaateqarsinnaapput kampen spilleritit. Kisianni Inuup topscorerlistimi imminut inissillualaarukkunarpoq ippassaq aamma Qaanaarmiunut isaatitsilluarnikuugami. Mikkel Ostermann. Mikkeli aamma. Unammilluartukasiuvoq. Sakkortikkaluarluni ingerlaqqiinnarami. Ingerlaqqiinnarami. Unitsinniaraanni siullermeerlugu unitsittariaqarami Mikkeli. Siullermeerlugu unitsinngikkaanni ingerlaannartarpoq. Tigumminiarsarigaannilu kingusinnaarfigalugu minutsit marluk anisitaanermut aamma kinguneqarsinnaalluni. Peter K. Olsen. Minutsit marluk Søren anisitaanermut. Kreutzmann pulaniarsarisoq. Taarmiuk minutsit marlunni. Pingajussaa. Taava aappaluttuligaasissaassooq. Nalumi. Mori. Appa. Frederiksen. Peter K. Olsen. Aappaluttumik pingajussaanut minutsit marlunni anisitaammat taavigaa. SAK. Frikast. Kuuta unammineq sinnerani iseqqissinnaanngilaq, kisianni tulliani unammilerinik iseqqissinnaavoq. Unamminermi uani. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik arsaq pisarivaat. Taamaatsillu immaqa SAK massakkut isertitsisinnaagunik upperitikkunnaarsinnaallugu angummassinnaanerat. Aamma minutsit arfinillit sinneqalaaginnarami massakkut målillu nikingassutaasut arfineq-marluullutik. Aamma torrallavillugu. Ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Tunioraluarnermikkut Nuusaraannguup torrallavillugu. Inuit marluk pisareeriarlugit tunniukkamiuk Mikkel Ostermannimut. Assut aalassaripput Norsarmi imminut ikeeqatigilluartartut taamaasillutik. Joo, Muusaraannguaq ukiorpaalunni aamma Danmarkimi unammisartuunikuugami. Atorluarpai misilittakkat. Anuka. Oqilaqigami. Aqqa Nuka Unterberg Reimer. Nikingassutaasut quliiluanngorpaat. Aakkan SAK-mi arsartartut nummer 3 isertissimavaat Jens Frederik Olsen, nimeqarpoq. Soorluuna ajoqutilik finni. Arlaatigut annersimagunarami Jens Frederik ippassaq ilaannilu aamma marlunnik ilaarpiarnani aatsaat iseraluarpoq. Abel Frederiksen, Norsaq HC-mi iseqqippoq. Abel aamma marloriarluni minutsini marlunni anistaareernikuuvoq. Mianersilaartariaqassaaq. Aha. Pissinnerani Aqqa Nukap. Ajatsikkami. Nick Andreasen. Nick Andreasenip ammut ajakkami. Uani arriillisinnerani malinnarpoq. Minutsit sisamat sekundit 20 amigaataapput. Norsaq HC siuaqqallualaarpoq 32-aaqqalluni, SAK 23-aaqqalluni kinguaqqasoq. Apeqqutaaginnaluunarpoq qanoq assigiinngissut annertutigisut. Aqqa Nuka Unterberg Reimer isertitseqqippoq. Nikingassutaasut målit qulinngortillugit. Tassa muminnermi SAK målinik tallimanik kinguaqqareerluni maannamut aamma immikkoortup aappaani målinik tallimanik aamma kinguaqqaqqilerpoq. Katillugu qulit. Ai. Carl Lukas Lings ilummut pulalluni isertitseriarpoq målilli uniorlugit. Pulalluaruttorluni immaqa arsamik pinnguarluarsinnaasuugut skruerlugu iserteriarsimasinnaassagaluarpaa ataatigut. Taamaalillutik Norsaq HC unamminerit marluk ingerlatereerlugit fire pointertussanngorput. Ai! Inuujuk, ilummut pulalluni isertitseriarlualaavikkaluarpoq. Aamma unitsinneqannginnami Inuujuk. Arsaq nassaruttoraa, titarneq 3 meter iluani arpappoq, ila. Nick Andreasen. Søren Lyberth. Naa, annernarpasikkaangama taamani. Tilluisarteqangaatsiassagunarpoq una, taamaappoq. Unamminerit kingorna. Ostermann. Isertitseqqippoq. Qulingiluassaaq. Soraluata angaaqqani, Jorngooraata angaaqqani tunillualaavippaa. SAK team timeout. Kingulliugunarpoq uani unamminermi. Minutsit marluk kingulliit qanoq naggaserluarniarlugu eqqartorniarpasippaat SAK-kormiut. Takusinnaavarput tassa. SAK aqagu nalunaaqutaq 11.30. Unammersuussaapput N-85. Arsaneersut unammissallugit. Taavalu Norsaq. Aqagu unnukkut 17.30. Unammeqqissapput. Nuuk unammisussaallugu. Pissanganassaaq taakku Norsaq HC Nuullu angititai. Qanoq inorneqassanersut. Taamaappoq. Uani qulakkiilerunarpaat minnerpaamik trinngorniunnermut angunnissartik Norsaq HC-p taava NÛK-mullu Nagdlunguamullu aalajangertussaassavaat soorunalimi aamma GSS-imi qanoq. Kisianni aamma angutini uani holdi arfinillit peqataapput. Arfineq-marluk, suu. Taava ippassaq takusai aallaavigalugit N-85 M-qaalu immaqa kingullertut inissinnissaa qularnarunnaakannerpasoraarpoq. Suu, tassa ukua holdit peqataaginnassapput taakku. Tallimat. Taakkua sisamat inissat siulliit. Pilernertussaamik. Ai. Titarnermiittuaq. Piareersimanngitsoorpoq. Ala. Torrallavillugu centimeterialunnguaq immaqa. Måli napasuat eqquinnarlugit satsiteraluarpoq. Eqquinnarami torrallassinnaasimagaluarpaa. Aamma silatingaatsianinngaanniit misiliigami. Nalunaaqutaq kalippaa. 34-23. Aamma. Ala. Frikast, Norsaq HC-mut. Aportaaseqarsimarpasippoq. Norsaq HC, ittoqutaat, isersimavoq. Nummer 73. Lennart Sørensen. Aamma inuusuttuaraagallarami malunnaataalluartartunik ilaasarnikuuvoq. Eqqaamanerlunngikkukku aamma soorlumi inuusuttuaqqat landsholdinik 80-ikkunni peqataasarnikuuvoq aqutsisut. Norsaq HC. Norsaq HC-mut nummer 8. Abel Frederiksen, ilummut ulaterluni. Isertitsivoq. Norsaq HC ajugaatitsivoq 35-raartillugu SAK 23-raarluni. Ajorsartoq. Aappi aamma unitsinniassallugu oqinnerpaanut ilaarpasinnginnami. Suu, tassani. Aamma ajugarusussuseq tassani pigerpasinneruamiuk. Pigerpasikkamiuk. Akeqqamik naleqquullugu. Kinamita takussavarput. Arsarluarnerpaatut. Arsarluarnerpaatut toqqarneqassanersoq kisianni tassa. Inuujuulluunniit aamma målimiit eqqaasarput. Inukitsoq Søholm. Kisiannilu aamma Mikkel Ostermann aamma Mikkel Musaarannguarlu aamma. Musaarannguarlu. Taakku tamarmik arsarluaqigamik. Taakku. Tassaanik. Tassarput. Inuujuk Ostermann Søholm toqqarneqarpoq. Taamaalilluta unamminerup aappaa. Aallakaatinnera naammassivarput. Angajoqqaannguaq arnani. Unammineq Nuuk aamma SAK aallartereerpat aallarteqqissaagut.